Jadi mauliate ma hita dohot Tuhan, alana mulai sian na sogot sasadari on denggan ulaonta mardalan. Jadi dison hami tulang, ro do sian beremuna, mewakili sektor Batu Aji Baru dan se-Batam, mengucapkan selamat berbahagia kepada tulang naposo, selamat menempuh hidup baru dan diperkuat dengan iman. Selama ini dua, satu tambah satu, dua, sekarang satu tambah satu, tetap satu. Satu dalam iman. Terima kasih. Naung manjalo pasupasu pardongansaripeon abang nami dohot angkang nami. Didukung hami do i dohot sude angka na marholong ni roha. Selamat berbahagia ma. Selamat berbahagia dalam rumah tangga. Alai na paling porlu sipasahaton nami, selamat ma menghadapi kesulitan. I do, ingkon selamat do menghadapi kesulitan. Alana molo na berbahagia i, ise pe boi do mangkilalahon i. Alai anggo angka kesulitan, antar maol do i. Alai di ari sadari on dohonon nami, selamat ma mengikuti liku-liku hidup dengan berbagai kesulitan. Ate abang, ate do, ate kak, pengantin baru. Suang songon i ma di abang nami dohot angkang nami songon natoras ni pangoli. Mansai las roha nami di sude pambahenanmu tu abang nami on. Tong ma parrohahon hamu ate. Ia, saroha sapingkiran. I do sahit ni halak hita, na marhahamaranggi antar maol do domu. Alai anggo ari sadari on pesanthonon nami do i, ingkon dos tahimuna, ala pajonokjonok do hamu ate. Jadi mauliate ma di Tuhanta sude mardalan dohot denggan. Andorang so hupasahat hami songon silua manang tumpak sian tongatonga ni keluargata Patogar boru bere ibebere na adong di Kapling Baru on. Dohonon nami ma di las ni roha nami, sahatsahat ni solu ma i na sahat tu bontean. Nunga sahat be las ni roha ulaonta di bagasan sadari on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan.